Korin cakuat pahnihnak a ngan hleikhatnak kha kan rel lai. Korin cakuat pahnihnak a ngan hleikhatnak a mi pakhat in pahnih kha rel lai. Ka hruh deuh hmanh ah rak ka ing hram ko u. Pathian nih an sian hna lo bantukin kei zong nih kan siang ve hna lo. Nannih cu Khrih he i um dingah ham cangmi ngaknu thiang bantuk nan si. Pathian nih an siang hna lo bantukin kei zong nih kan siang ve hna lo. Nannih cu Khrih he i um dingah ham cangmi ngaknu thiang bantuk nan si. Solomon hla fungkhatnak a min panga nak hmanh ning law iang ka ngei. Nak hmanh ning law iang ka ngei. Cathiang kan relmi kan dih tak Bawipa nih thluachuah kan pek ko seh. Mo kan si, Khrih nih a nupi ding a hang cangmi kan si. Tuna hai a sak bantukin vancung member kan si ti kha a pa in sakmi kan si ti lo i vancung member kan si cang ca vancung khua tlawng ding kan si. Vancung inn chung a kal dingmi kan si cang ca van nun a cawng dingmi kan si cang. Ni ne vawlei ah thlbar thlabur in khua sa dingmi kan si ti lo i nihin ni ah fimhrin te um dingmi kan si. Cucaah Paul nih zeitindah ti kan ti cun Pathian nan biaknak ah khan ningcang lo pi maw cawlcang sual lo ti ti ningcang ten ningcang ten Pathian he biak ding a si. Pathian cu thlarau a si caah a biatu hna zong nih thlarau le biatak in an biak awk a si a ti. Program um lem lo pin thlarau a tla ti phun in thlarau nih a kan hruai ti phun in cawlcangh ding hi Bawipa nih a kan sianh lo. Thangṭhatnak hla sak caan ah thangṭhatnak hla sa ko hna usih. Thlacam caan ah thlacam ko hna usih. Thawngṭha ngeih caan ah thawngṭha ngai ko hna usih. Kan ram mipi tampi cu thawngṭha ngeih hi an huam ti lo i thlacam hi an duh ti lo i revival a tum ti phun in hla sak ko pe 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 in thlacam hla sak. Hla cu an sak i voi nga a dong ti lo, voi ruk a dong ti lo, voi sarih a dong ti. An sa le mang i hram thok thla zong cak um ti lo tul lo buai zeihmanh um ti lo caan khu kan te a lawi tampi kan ṭhi. Kha bantuk te hna kha Bawipa nih a duhmi si. Bawipa kan biak tikah in fimhrim tein Pathian nih biak ding si. Bawipa na duhnak hi zeidah a si ti thlacamnak in hal i cun a bi lai in kan sinah chim lai. Thaw bantukin ve hu he ho ti law ti phun in kan sinah bia chim lai. Zeiruangah Hi biakam cauk chungah profet bia hna le Pathian bia chung i ṭha tein tling mi si cang caah ahohmanh nih zum hna hlah sehlaw ahohmanh nih chap ti hna hlah seh ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu Deuteronomy a ngan pali a mi pahnih chungah rak ṭial cang. Hi nawlbia phungbia cauk hna hi ahohmanh nih chap khawh zong si ti lo i zumh khawh zong si ti lo ti. Cucaah kan ti bantukin Baibal caleng le Pathian rian thlarau rianṭuannak a tampi ko ti hi Pathian thiang thlarau a si lo ti kha zakhat a sawm ko cu a fiang cangmi cu si. Johan cakuat pahnihnak a me pariat pakua na rel ṭhan si cun nannih cu Pathian biakinn le kar lei a langmi pawl kha cu an kut zong va tlai hna lo, rawl ei zong va sawm hna lo. Zei ruangah an sualnak an tel sual lai ti. Pathian biaknak lei lampi ka si ahcun rawl a ka sawmmi vialte kha ka sualnak nan tel te lai tinak si. Bawipa mit a ṭanmi ka si ahcun nannih zong ka thluachuahnak nan hrawm lai tinak si. I ralring hna usih. Va fazun ka rak mang tuk i ka met lio hin thlaibar khi rawl a duh tuk cu. Thlaibar cu bu lawng si lo, kha bok lawng si lo, cangce lawng si lo, phikphil lawng si lo, kan bar mi paoh kha ei. Ka hawipa nih a rak nar tuk e. Ka um lo karlak ah thak pari a rak bar hna cu. Thlaibar nih a ka nei tu si lo an ngal lo cu. Zei si lo ngal lo kan ka va fa kan kan an ka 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 ti le thak pari a rak bar hna cu. Ka hong tun cu an pathum bak nan paw rak sen cu chung kan thi ko. Ka thi Cucu Pathian dawtnak ka theih hnu hin kha ka thinlung a chuak ngai. Oh, kan ka he kan ang sawhsawh le a zei paoh hi kan lem le kan pufa na zong la kan chungkhat na zong la a mi kin nih kan par bia kai si lo ta Bawipa na bia lawng pei rak kai si ka ti. Salm number 33 si ka se ka kan philh la mo. Ngai ka ka fa pin au lo Bawipa tu in ram na se ti. Hallelujah. Kan nih cu mi kip rat mi dawh ai kan man cu. Aho dah kan cawmtu si kan hngal lo cu. Aho dah kan dawtu si, aho dah kan ca dawt a kan petu si kan hngal lo cu. I ralring hna si lo. Salom mi kha Bible ca hi rel lang rel hna seh ti kan duh tuk na ca si. Rel rel bak mu, rel bak ko. Kan kal cang hna zong rel ko. Kha kan bia kan van let lai. Nannih cu ham ciami mo nan si caah Calo maw? Ngak mithiang nan si caah kan ti cang na kha. Keimah cu anih he ai um dingmi kan si cang i a poi ti lo hmaithla ah kumvui ah puai tuah ding kan si cang tiah na duh paoh in tlangval va kom hna law Salomon nungak pawl nan duhmi tlangval he paoh va um u law va vak u law an hamtu pa kha a lu a rawh lai lawng si loin an phiat lai. Cucu a fiangmi si. Ṭhit ciami kan nupi le minute pakhat le midang hlen kan sian lo. Hlen cu chin lamkal pa man nih an kan sur na kan thin hna ko. Kan nupi le an an nan zoh tuk nai an chawnh na kan thin hna ko. Si lo maw? Ah, siachan nupi kha nazi khat hong ka ta ko te ning lo. A ka thong ko le hen cu. Re ma thi re re bang hin kha ti cu. King lo an thok lai rak ti. Hel lo an pek lai, king lo an man lai ti kha a lung a lo ma ka ti. King lo an thok lai. Tu te ka phil ko lo, re re bang hin te ka nu le thei ko la ti. Kha. Kan nunnak ah hin minute pakhat te hmanh a zici taktak mi cu kan Pathian a si. Cu tu cu pumkhat kan simi nu le va kan biapi taktak mi si. Nu le va sinak he biapi taktak. Patung pawl nupi le va hmang mi nan maw? Na nupi khan na bek i na cup i na bek na na vuak sual si cun nangmah hna na cung ko si cu. Na nak ru ko si cu na nupi kha. Si maw? Na nak ru bak kha Bawipa nih an nak ru an pek ṭhan si cu. Cucaah cun nupi nih nai dawt ding si, minung sinak zong dawt ding si. Pathian dawtnak a thei i Khrih zumhnak a neimi hna le Pathian fa ka si ti ai hngalmi hna nih cun nupi nih dawt bak ding a si. Kan pum pakhat kan si. Kan nu le kan pa cu kan chuahtak cang hna cu. Kan u kan nau cu kan chuahtak hna cu kan pum cheu a si cu kan nupi hi. Nan vale hi nan pum le cheu a si. Cucaah nupi le nu le pa hi dawt bak a si. Cucaah kannih zong cu Khrih nih a hau ciami mo kan si i Khrih nih ṭhit dingmi mo kan si i nifate kan nunnak ah ralring te um dingmi kan si. Cucu kanmah le ka pa pakhatnak a pahnihnak ah an ṭhitu ding pa hi na hngalfiang maw ti biapi taktak mi si. An hamtu pa hi na hmu bal lo a thawng lawng na theih si lo maw? An hamtu chawhman ding cu kha bai tiah an tuah tu an chimchiah tu cu Thiang Thlarau kha Pathian kha si. Cu Thiang Thlarau Pathian nih cun a bia hmang in a kan ṭhitu ding a kan ṭhitu ding pa Jesuh Khrih a konglam cu fiang te Bible ah hin a kan ṭial i cu kong cu fiang te kan hngalh lo si cu hlawh a fawi te. A kan ṭhitu ding pa cu an mi kan ta sawm si lawng la kha ei mi va si seh law a boss te a rem lo nawn mi cu si law cun nakin a la kha a sang deuh mi a rum deuh mi kan van kan duh si law hlawh kan hlan ah hlawh zong kan hlang ko lai te zei ruangah a kan ṭhitu pa thil sin a sining hi fiang tein nan phat khat na biapi cu si. Elijah sorry Elijah timi Abraham salpa a um i cu a salpa sinah cun ka fapa Isak caah hin nupi na va ṭhit piak ko ding. Pathian nih Kanaan ram ah kan hruai lai i cawhnuk le khuai le ti a luannak hmun ah nangmah cu na um lai i cuka cun tefa tampi kan pek lai, thluachuahnak le cawk lo kan pek lai i mi nih thluachuahnak kan pek bantukin kan pe ve tiah ka hal te lai. Cu tikah nangmah chiat an sertu paoh cu chiat ka ser ve hna lai i nangmah an tuah thluachuahnak an pemi paoh cu thluachuahnak ka pek ve hna lai tiah Pathian Abraham rak bia rak kam cang cu. Cucu biakam chan kan timi a chan linak cu si. Abraham cu Kanaan ram ah nungak dawhdawh pumrua ṭha ṭha an misur bor kha zei kha minung pahnih an zawn ti lo si maw? Cu tluk in a ṭhami Kanaan ram ah pumrua ṭhami nungak dawhdawh an tor ko nain a fapa Isak caah khan kei a pi le pu a nu le pa sinah khan a salawh cengla ṭhit ah khan a salpa Elijah kha thlah ti a nupi Rebekah a ṭafa ṭhit ding ah Laban fa ṭhit ding ah a thlah. Zum lo tu ṭhit a duh lo, zum tu ṭhit a duh. Laimi tu hi kan kalnak paoh ah miphun dang he ai ummi hi kan tam le nikum i CCF kan report ah khan ka rak lio khan February thla in ka tlung cu kum kha mu ma thla in ka tlung i mo cu CCF ah khan an bia thawng chin lio ah CCF report peknak an tuah kum dih Laimi vialte Malaysia phak kai ni kum thong hnih le paruk tiang ah khan ramdang mi a vami 43 an si ti. Ramdang mi ka ti tikah Kawl hi Indonesia he maw miphun dang a vami 46 hrawng an si ti. A thimi cu zat an nei, thong a tlami cu zat ti an nei ti cu si siap ti. Le amah vialte maw kan Lai nu ramdang pa ramdang mi ka ti lo miphun dang pa a vami an si ka ti aw si. An ti. Le Laimi tu cu te khan kan kan chok kan chok ton. Abraham tu si lo an na nu ta Rebekah ta Laban thin kan kan chit lai. A tawinak ka chim lai, nan theih lo si. A kal i tikhur ah pawng ah thla a cam ti. Elijah cu thla a cam. Bawipa, ka bawipa i a nupi ca ding ah hin nangmah nih a ṭhami te hi ka pu a pu le pa fale lakah nangmah nih ka bawipa Isak ca a nupi ding na timi kha hika hmun ah a rak ti then a rak rami lakah khin ti hong ka pe tuah ka ti lai i a ding tuah mi a ka ti lai i cu lawng hmanh si loin na sathil zong nih timhtuah na seh ti a ka pemi hi ka bawipa ca i a nupi ding cu a si lai tiah kut lawng ke kirter la bawipa tiah thla a cam i Bible ca a ṭhat tuah ni cu kur tuk a thlacamnak a dongh hlan ah khin Rebekah cu tithen a rak ra kan Pathian kan cu si tithen a bia man a dongh hlan ah khin Rebekah cu tithen dingah a rak ra a ṭha tuk ti nungak pawl hna tlangval pawl hna nupi pasal ca thla cam hmanh u Bawipa cu bantuk ka pe Pathian a duhmi te a hring ṭhan bakmi rianṭuan a felmi te a pummi te tawk lomi kawngsang aa put lomi maw tlangval pawl nungak aa dawhmi te ka pe sakat leng aa hruk bal lomi kadil sang aa del bal lomi maw a sam aa phiat bal lomi maw ding te zumhnak te a dirmi nu maw Zitbawpi palai ah bantukin aa hruk bal lomi ti bantuk hna kan hal lai cu si lo ma nungak pawl bawngbi nan kan hruk cang ahcun palai ah ti awk te nan ngal ko ya nan ta chok te ko le palai ah nan hmu ko lo nu le pa caah chungkhar ca thlacam hi chungkhar ca Pathian a dirtermi hna si ruangah chungkhar ca thlacam hi Bawipa nih a duh tuk. Elijah zong thla a cam a dongh hlan ah Bawipa nih nupi a kan thlah piak e. E minu ti kha hong ka pe tuah a ti. A ti thawl cu a van lak i ti cu fawi tein a dih hnu ah khan zei ti kha na saṭhil zong nih hin ding ve tuah na seh a ti i saṭhil din dingah khan kuang ah ti cu a van tlan piak i a saṭhil zong nih fawi tein an din ti. Hi Bible ta hi na rel bal lai ah te na fiang ma fiang lo ka thei lo. Zoh hmanh ka lo pahra ka ho a chuah man ding ah phurh ta zo. Cu ka lo pahra cu ti vuai te na din tam na te. Ka lo pakhat nih ti vuai te a din mi hi kalan 35 si. Ka lo pakhat nih ti vuai te a din mi hi ni hra reng lo kho an tlawng cang i cu ka mun ah ti a din mi hi kalan 35 lo si cu. Ka lo pa zeizat pahra. Kalan zeizat an din lai? Kalan 35. Elijah nih thla a cam i cu vialte Rebekah bia a ruah a ruah i cu nu a chim dih hnu ahcun ding na seh a si lo a ti tikah Rebekah hi mi thathu si ti kha pakhat nih thei. Rebekah hi mi huha lo si tinak si mi huha lo si tinak theih a hau. Pathian sinah thla kan cam tikah Bawipa sinah kan hal tikah cun kan ca ṭha bikmi sulawcing la ca ṭha bikmi kan nunnak ca kan co khotu nupi le va pek si cu. A mak tuk ti kalan 310 ah ka lau pahra vui la kan ti dah then piak tu Rebekah hi nu sawhsawh si lo nu men lo taktak si. An kal a hal kan tlung cang lai an ti caam rih ko an ti kan tlung cang lai ti kan caam rih ko ti a tawn ka chim na theih cem si caah asinain Rebekah nih a duh ti lo ti kha Bible ca nih Rebekah nih caam a duh ti lo a pu nih caam rih ko kan fanu cu kal cang lai cu ta caam rih ko an ti lengmang i Rebekah nih a duh ti lo zei ruangah a vat dingmi Isak konglam hi a salpa Eliezer nih fiang tuk le chim cang i cu Isak ton lai le Isak he um ti lai le Isak he i kui i nam i innchungkhur kan dirh lai hi Rebekah nih a ngei tuk i cati nan ti si ahcun amah Rebekah cu kan than tu isa an ti Rebekah cu than na na kal lai maw ka leng thai ding kan thawh lai zei ruangah dah kal duh a nu le pa chungkhar kal tak in a sining vialte kal tak in Isak sin a kal duhnak cu Isak kong ka fiang tuk na hngalh caah si kan Pathian thang si ko seh. Ne na na biakmi na Pathian kong fiang te hngalh law an dawtu Jesuh kong ka ṭha te hngalh law vawlei ah hin sermi na nei ti lai lo. Vawlei kan tlaihchan pengmi, chawlva kan kawl pengmi, dinlonak kan rian kan ṭuan pengmi hi a kan ṭhitu ding pa kan hngalhthiam lo caah si cu. A kan dawtu Pathian dawtnak kan hngalhthiam lo caah a si. Kan nunnak, kan damnak, kan ṭhawnnak a kan petu Pathian kan hngalhthiam lo caah a si. Kan chambau caan le kan sungzatlak caan lawng i khuapi le mitthli Bawipa sinah thlacammi tlam a tling lo, a ṭha lo ka ti lo, tlam a tling lo. Rebekah nih Isak ton lai aa ngeih bantukin Khrih zong nih hin kanmah ton lai aa ngeih tuk ve. Isak cu ka um thiam lo ti, a um thiam lo. Ka salpa rak tlung cang hnga maw? Nupi ding ka phur hnga maw ti zanlei chiar te zing. chiat i khua a cuan i cuka ram lei cuan in ai chuk ai rak lengmang ti Rebekah le a salpa cu an rak ra ko an rak ra lo hla pin hei mu na ai mu na tikah an rak tlung cang ko ka ti ka lau he ti an rak tlung cang ko ka ti ai muang tuk ai nuam tuk Khi kai tlangval pa khi mi zeidah a si tiah a ti. Khikhi nangmah an ṭhitu ding pa cu a si. Khikhi ka bawipa Isak cu si khi a ti. Rebekah nih cun a hmai kha ai khuh i a thinlung in zeitluk in dah a vai lo ma ti, a thinlung zeitluk a vai lo ma ti, i ton lai ding. Tlawmpal te ka van tanh ta lai. Bible zongah pasal ca um ko. Isak zong nih pasal a cah ve ko ti. Si lo. Isak nih a ṭhitmi cu a chungkhat dawn si cu. An kal hlan in Abraham te ai daw tuk cang mi ai thei tuk cang mi dawn si cu. Phak hnu a sam tak phun a si ti lo. Phak hnu a kir tak phun si ti lo. Australia te American phak hnu cu ka phak ko cun a za ko timi si ti lo. Annih cu a ram thok in a rak dawmi, ai rak hngalmi, a rak khuasa ṭimi si ko ko. Na va kan lai na va ka ṭhit ka lai na si cu. An i um i Isak nih a puan te cu a hrim i an i um i Bible cu aa ṭil lo na te an i kup lai cu an i hnam in lai aw ti ka kha kan ti lo na si cu khai maw mi nan um maw sadah maw mi nan um maw kuak zu mi nan um maw Jesuh nih a kan ṭhit tik nan hnam ngam ti lai lo kha Jesuh no ka mo no nan ti lai khi ti no nan um ti lai cu si lo maw mi thuk kan la kan man thlek te tuk na le na sa dah bawm na na khai bawm na ali ahcun lo bak sa lai si lo maw si lo maw usa nih kan nu he ko kan to ta ti na Jesuh tum sila a thla um ti tu la lo an nu le la am fa tu la lo a poi tuk lai cu cu ta cun he le ta lai cu ke cu kan ruam na lo hlan lio ahcun kha chai khai sa dah maw mi khai mi maw mi he ram nan tla ti lai he na tuk mi he ram nan tla ti lai ti nan rak ti ti kei cu kan te na lo Lai lawng zong he ram tla lo ding Bawipa nih kan khar pek cang natin na duh na duh lo lawng lawng si. Cucaah cun kan mopa Jesuh he ton tikah thianghlim tein, dawh tein, lawm tein kan leng ti le ku le nam na duh ve si ahcun na nun kha nangmah nih chet ko. Kei cu zeitin um ti kan kan thei lo. Na um zong kan thei lo. Bible nih um hna usih. Kannih cu Khrih nih a ham ciami Pathian nih an dawt hna bantuk in kei zong nih kan dawt tuk ve hna hi ham ciami mawngmang lu thiang nan si cang cu ti. Solomon hrumnak kan chimh cang hna Solomon Solomon a rum tukmi kha David siangpahrang ma cu thi dengmang cang i a khua a lum kho ti lo ti a khua a lum kho ti lo a thi dengmang cang cucaah kan bawipa kan siangpahrang pa hi ngaknu dawh te kawlpi usih law kawl piak usih law a pawcawng ah bawk seh law a khua lum tuah seh an ti i Israel mipi nih an ram chungah nungak an kawl i Lebanon tlang cungah tukhal tlangval hna i an farnu Abisak kha an va hmuh i Abisak cu Lebanon tlang cungah nan van ruai Jerusalem siangpahrang inn ah cun David phusa lungtu dingah an van hruai i David cu a cawk i umpi nain David nih a thei hngal lo a ti. David nih a thei hngal lo nupi ai tuah lo a cawk. Cu Abisak cu tukhal tlangval pa te he thitum dingah ham ciami a si. Tukhal tlangval nan la tlangval an ṭa sinah ham ciami va nei dingah ham ciami Abisak a si. Sihmanhsehlaw David nih khan nupi caah si loin zohkhenhtu ding an ti caah zohkhenhtu ding a rak rami si. David nupi ding a rak rami si lo. David a thih hlan cu zohkhenhtu ding a rak rami si. A hamtu pa tlangval pa nih a hngah peng ve. David siangpahrang pa a thi. David siangpahrang pa cu a thi. Cucaah a nupi vialte cu Solomon nih nuchun ah ai lak hna i Abishag cu David nih a tawnghtham lo caah nupi a lak a ngah lo. Cu ruangah Abishag hi ai dawh tuk i a fim tuk i a ṭha tuk i Solomon a dingfel tukmi a si ruangah Solomon zong nih cun a duh tuk ve i a nu nih khan zeitin a ti kha ka fa Solomon nang cu na pa rian na chan i ti siangpahrang na ṭuan cang i na pa ro vialte na co cang caah Abishag te cu na u Adonijah a pe ve ko cang a duh tuk cu ka nau nih siangpahrang ka pa ro vialte co cang caah hi Abishag cu nupi ho pe ve ko seh ka nu ka chim piak tiah a ti cu a nu nih a naupa Solomon cu a chim piak i Abishag cu a fim tukmi ai dawh tukmi si ruang Solomon zong nih a duh tuk caah khan cu ruang cu ka upa ka ning tuk a nu ti lo te upa ka thang a si cu a pa. Abishag nih cun Solomon siangpahrang pa ka zohkhenhmi siangpahrang pa David he thi ko cang ca zei nih ka tuah ti Jerusalem ah hin ka tlung cang ko lai ta ka kal cang ko lai ti i din ta ri ca tlawm ta ti thlaruk Abishag a dir ai din a um. A nupi zasarih le bawi fanu a ṭhitmi vialte hna a nuchun thongkhat kha a zohter hna. Mei hi ka nupi si, cuka rammi si, annih ka nupi cuka rammi si, anih bawi fanu si, anih siangpahrang si, anih hi eidin lei a tlaitu mi si, anih suingun lei a tlaitu si, anih cu bantuk a tlaitu si ti kha nupi thongkhat kha a luh no a luhpi hna i a zohter hna. Abisag ti hawi keimah hi na ka vat si ahcun hi nupi thongkhat cung nawl na ngei lai. Keimah na ka vat si ahcun nang cu an dihlak hin uk na lai i zeizong vialte nangmah nih na tlaih dih lai ti. Abisag nih thawhmi cu Solomon siangpahrang pa kei cu aw ham ciami maw ka si ka tlangval pa nih tukhan mi Lebanon tlang chung ah ka ko lai ka bawipa ka thlah lo ka kirter cang ko ti. Solomon a duh lo tlawmpal ka rian mi cun a lung ai let te ko lai ti thlaruk a rian ṭhan siangpahrang khat na khan rel ṭhan mi pahnih na khan ka chim mi a rian ṭhan zeitindah ti an sui ngun chawva vialte kha a zohpi kum khat ah sui ka cuai zeidah ne ka ti kha cuai zuruk te Kum khat i a lutmi sui lo, ngun le lungvar le zeidah chawva chim lo maw? Phural ka pho man sui tluk in pathum pali hi ser lo ti kum khat ah. Catluk in a rummi Solomon nih cun a neih chawva an khannak an ban cauk vialte kan ti lai ho an chawva vialte kha a hmuhter dih. Abisag na ka va si ahcun ka nupi thongkhat cung nawl na neih lawng si lo hi chawva vialte zong hi nangmah kut ah um lai. U le nau hna ruat Nupi thongkhat cung nawl ngei can chim lo. Khrihfabu chungah chairman secretary si nawl neih hmanh dawh kan duh tuk hi aw. Pathian kan philhnak ah kan hman hi aw. Chairman ka si tang cu ka pek, nubu cu ka se. Ah! Chim cawk lo, ka chim cawk lo. Ka chim cawk lo ah tam tuk ah. Abisag cu nupi thongkhat uk ding nawl ngeihnak a duh lo. Sunun chaw vialte mah nih tlaih ding zong a duh lo. Ei nan fale nih zarkhat chung an van tuan i boro an van cawi i zathum zali te van nawi ko i samping samping zei na ti me cu Times Square le GT Walk tuang e amin na ka thiam lo eh bek te che van na pai le nan nu nan pa le rian tuan chom boro cawi chom te nan ning a va lang ning ka ti Ani cu Abisag cu sa bak lo. Hi chawva sui ngun vialte na tu pawl na hman lai i nangmah ta a lai ti zongah ka bawipa ka thlah cang ko. Kei cu ham cia mi maw ka si. Ka tlang cungah tukhal tlangval pa te ka hngah tuk cang ti. Ai hlek kai um tuah siak ka ti. Oh, Jerusalem khu lo ai nuam lo te. Ka penmi ram ah ka vahpi tuah lai ti. Solomon nih penmi ram hi a tam tuk a kau tuk. Nebuchadnezzar bantuk ram sa le ram kul le ram sarih lengmang India ram tiang ko rak pen cu Solomon nih. A panmi ram chungah a chawpi a vapi thlaruk an rau ṭhan i an hong tlung. Abisag na ka vat ahcun maw nupi lawng si lo Jerusalem lawng si lo hi ka panmi ram vialte ah hin nangmah hi a lu bik na si lai. Nangmah nawl law zeihmanh ka tuah lai lo ti. Ka bawipa, nawlngeihnak zong a si kho lo ee. Chaw le va sui le zong si lo ee. Rumnak le minthannak zong ka bawipa si lo ee. Natein mu kei cu tlang cungah hau ciami mo ka si i an ka hngah tuk cang ee, ka thlah ko ti. Ka chim ti la lo nan konglam cu. Si lo maw? Voikhat miaknak ding caah minung pa zeizat thlen khi dah kan ngamh maw? Ti. Nawlngeihnak sang bik cu va chim hlah, rumnak cu va chim hlah, pennak cu va chim hlah. Thimmi te kong hmanh ah Pathian atu voikhat te ca poi la lo timi kan tam tuk hi. Hi te hi ca a poi tuk la lo ah si lo maw? Cu lo cu ko thil me te a zumh awk a tlakmi cu thil nganpi zong chap si a si lai ti. Hallelujah. Zei ruangah dah thluachuah hmuh ding zat kan hmu lo? Zei ruangah dah dam ding zat kan dam lo? Zei ruangah dah lunglawmh ding zat kan dam khawh lo? Thil me te a me zong kan tlak lo tuk cu. Abisag cu Solomon zong a lung pe cang cu. A si ahcun va tlung ne ko ti. Cu lio ahcun tuanbia cang mu. Cu lio cun Lebanon tlang cungin a tlangval pa te nih cun ziah ka nupi ka ham cangmi kan nupi ding maw. Abisag hi kan siangpahrang pa David a thihnak hi kum khat a cheu thla a si cang tung. Zeiruang dah rak thin hnga lo? Zeiruang dah rak tlun hnga lo? Oh, Solomon nih Solomon nih nupi ah tuah cang si ko lai dah a ti. Ngaihchia te lung te lung te. Tuan ka ṭial tu ka ṭialnak lam ahcun kan Lai holh i van leh Pu Hram Mawl nih kan van let selaw a ṭha tuk ah Pu Hram Mawl nih ka zahpi lo caah timi kha nan rel bal ko lai te. Zohhmanh Paul cu Khrihfa hrem ding ah khan Khrihfa hrem ding ah khan an va ṭhi a salam pawl he mah nih cun rang in phun tawn so rang tum ṭha ṭha hi Damascus khua cun an kal i a ti. An rang tum nak va pi na nih cun lam chan in ci ka phur an kawh pah hi ti cu an vai pi cu phur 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 an vai pah ti an nar cu phur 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 an tum pah ti cu Phang mau ca ṭhiam kha rel nuam taktak. Rangtum khi ka zul tawn mi cu kei zong hi sialam cu kan rak um thlan tlan kan tawn rangtum rak zul ve tawn an kan kan lam chan nam ci ka phut an va do an va ṭam ci an na phur an van tum pah an van ka an vai ca tit tot tit tot an vai pah kan kan Damascus le cun Paul ca kal thluahmah ko law hau ka rang cung bakin ceu ne van ka ciammam cu a ti. Pu Hram Nawl nih hi Lebanon tlang cung i tukhal tlangval pa te a lunglennak kong Pu Hram Nawl nih thil a mak tuk lai ka ti. Ka dawt aw ni hlun thei zet me tiin thla a van a sak i guitar van a tu na Lebanon tlang cung cun hong tum thluahmah ti. A ngai tuk ve cang. Siangpahrang pa thi na theih ve tung. Oh hak ciam ziah ka lungak ni. Solomon he pei dong cang ko lai hi. Zei ruangah David a nupi vialte cu Solomon nih lucun aa tlaih cang na cu. Cucaah cun Abisag zong hi Solomon nih nupi ah a tuah cang ko lai ti kha ruat tikah a ngaihchia tuk i Lebanon tlang cung cun a hung ṭum ve ti. Cu lio cun Solomon zong nih Abisag cu kha a sin he va ṭum ne ko a ti i chawva von thil tampi he Lebanon tlang cung lei cu kal ai timi Jerusalem hau leng a van chuah ah khin a langhlat in an hmu ti. A langhlat in an hmu i e kan nungak nu Abisag kha si ko lo maw ti a si bak a ka tlangval pa bak a si ti. An van na hmuh khin an hong thli i pahnih nungak ka khin rak thli ve ka le tlangval rak thli ve an van na hmu i an i ton lai bak ah hin a tlangval pa kha a thi. A tlangval pa nih van ku i van nam i van rei i ka dawt kan ngai tuk van ti ding khi a si ko nain a thinlung ah khan zei kan ti lai hi Abisak in mah can can a ro hi a thiam ti lai lo ti ko a si cu. Solomon nih nupi a tuah cang ko lai. Atu hi a hong zaam maw a si lai? Asilo thil pakhat khat um ruang dah rak na kum khat na cheu thalei ve chung a lawi lomi cu a thiam bal ti lai lo. Nupi ah an tuah cang lai ti khi tlangval pa thinlung ah a um tikah tlangval pa nih a kup ngam lo i a hnam ngam lo i a tlai ngam lo i a zoh ta. A nungak nu cu a lungrawk tuk i zeiruang dah ka tlangval pa nih hin a ka ngai hnga lo maw? Ka tlangval pa nih hin keimah hi ziah hi ti hin a ka zoh hnga? A zeidah a si hnga? A ti i tlangval pa nih nungak nu na tuahmi cu nak ning lo iang ka ngei ko ko ka dawt a ti ka Pathian nih ka ko si. Ka dawtmi ka tlangval pa na ka zohnak ai ka hnawm ngaimi a thiam lo ngaimi na ka ruah natin iang an ka ngei ko ti ko. Ka sual lo dah ko, ka thiam dah ko ti dah ko si cu. Nang teh Jesuh na ton tikah nak man nih rian ka ngei na ti ngam lai maw? Vawlei sualnak a sual mui chung a tlong leng hmanh usih law Bawipa duhfa hakkaunak cu na ka kham cang i nangmah ca tu ko zumtlak ka nun ko ti na ti ngam te lai maw? Bawipa kai lawm tuk, na rak ka ṭhit i na ka lak caah kai lawm tuk. Nangmah ca na nupi ding, ka nupi ding, na nupi ding ka si caah timhcia te kan hngah ko hi, puan rang ai te lo kan hngah ko ti na ti ngam te lai maw? Nu le pa hna, u le nau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan ca ṭhit ding a rat tikah hin a lung a hing sual lai ti phan ngai ko. Cucaah hamciami mo ngaknu thiang bantuk kan si cang caah Pathian kan ton lan lo. Salomo, Bawipa kan ton lan lo. Zumhtlak tein ka kan hai khawh nakhnga thlacamnak he Bible relnak he Bawipa sinnak ṭhawnnak hal bu te he nunzia kan thiam khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Amen.